Gua mah ngopi nih, ngopi dulu. Ngopi pakai pisang. Ada pisang doang ya, iya gua mah emang begitu dari tadi ada lagi di jalan dulu. Kalau ngopi pakai pisang. Ngopi pakai pisang. Lagi anak gua kagak mauin apa-apa, gua kagak dibagi apa-apa sama anak gua. Bodo amat kan kalau udah nenek-nenek. Kue cucur, kue cucur. Pisang gua jadi, pisang pada lontong. Lu mau no? Pisang pada lontong ini. Beli yang kiloan tadi sih oke ya. Pakai enak amat rasanya bagian sepak. Pisang maksa banget nih ngimbunya. Ya, pada hitam. Ya ilah. Masya Allah, pisang pada lincus amat ini kayak orang kanjekan. Agak isel-isel amat pisang. Tapi mari lu mau apa? Lu bagus tuh. Enak amat dia belanja ya, siang-siang ya. Selalu. Anak kagak pada seneng nggak? Cuma dipijitin mulu sama gua. Mana si Anan belum mbak, si Lean belum datang juga sama gua main di kobakan kebo dari tadi. Anak gua, cucu gua mana kali takut hilang doang bocah. Tang, mana ya cucu gua ya? Farel, Tang, Farel, lagi mana di mana tuh bocah ya? Lagi kemana aja bocah ngayapnya itu ya dari setadi lu ada yang ngeliat Tang, anak cucu gua si Farel. Ya udah pada jelabudan amat lu Tang, Masya Allah jelabudan pada legem banget. Bener-bener si Ooy anaknya ada belumpur begini itu Tahu sih Nyai? Mandi, mandi sana Nyai, mandi sana yuk. Di sana di bak sana. Mandi dulu, mandi besok pada jelabudan air kotoran ada nggak di isinya ya. Tong, masa lu pada jelabudan namanya lah, bentak banget lagi itu mau baca dulu. Di situ duduk dulu, di situ gua di situ dah. Ya, ya Allah. Bener-bener dah si Ooy anaknya dah. Ngerbetin banget. Duit jajan lu udah habis tadi, nyenyel lagi. Udah habis. Bocah, wah itu nggak ada, pada ngabisin duit mulu kerja. Kita makan no, nyai udah masak no, ntar. Ya. Masak apa? Oh, lu mangga sama tempe lu kan lu. Kagak doyan, jauh banget. Anak sekarang begitu, kagak doyan. Kalau tempe sama gesek kagak pada doyan. Kalau enak banget kita makan apa melen-melen, kadang-kadang kita apa Jakarta, bikin enak banget ya. Kalau makan gesek sama mana sama apa namanya sama jengkol muda enak banget, perahu nenek-nenek, kayak atau juga bau banget. Mandi, kita mandi dulu udah. Ya, di sana mandi dulu sana yuk. Di sana gila. Ke belakang mandi dulu sana. Ajak dulu. Ada kayak nyanya, abudan banget. Ya, pada kemana ini bocah ya? Sepi amat di kampung ini. Hei, lu anak siapa lu? Kapan bocah sini, Nek? Sini, Neng, sini. Malu, Jakarta malu. Salam berarti kali Nyai orang diomongin dulu. Bocah apa mana ada ini di tamu lu. Oh, cakep lah. Oke. Selebriti. Itu pakai bedaknya apa nih tuh? Pipa. Assalamualaikum. Bedak pipa kali. Emang apa lagi di bocah bengek? Anak kalau dua anak sama orang tua begini, dia pada bengek ya, ampek. Makan selekatan rawa. Ya. Ya. Apa lu? Bilang sakit aja ke rumah orang tua, minjam duit ke rumah orang tua. Kalau bilang senang mah kagak inget sama orang tua nggak? Begitu. Temannya aja dijajanin tuh cewek dijajanin kalau lagi senang matinya. Lagi bengek mau mampus baru ke rumah orang tua. Lah si Pepen. Laga sama adat gedean utang. Kalau mau kayak kerjaan lu begitu mulu, nyusahin buat orang tua. Ya, emang utang itu udah banyak bangetnya. Kali kiparat kalinya. Saya gak Ya kan namanya orang tua mah kadang-kadang kan kagak pernah nyumpahin anak ya. Anak gua, ya, mampus. Pepen. Badannya pada anyep anak gua. Ya. Tanya ibu boleh daun anu daun apa nah? Daun anu daun apa sih namanya? Ya, bocah. Lu ngapa emang lagi lu? Ya persin daun saga aja nya. Lu ngapa mau sadar? Hah? Bejeki daun saga aja nya. Daun saga emang apa lu riak lu nempel kali? Iya. Iya. Si Pepe upilnya gede banget. Iya. Kagak ada. Ya, dibengek kagak aja. Kebanyakan makan duit gak ada orang tua juga begitu tuh. Ayo bengek. Makanya tong orang tua mah kagak pernah nyumpain, jangan sembarangan ya. Pepen dah, bener-bener dah. Ya, Lu jangan duduk, duduk situ duduk, duduk. Gua cari daun saga dulu sana, pinjam. Gede banget badan, sakit aja pakai aleman sama orang tua. Gua nah, daun jangan saga lupa di mana ini ya? Campurin dan arang-arangnya. Wajib Mida, wajib. Punya daun saga kagak itu? Ah, kemarin udah ditebang sama anak gua. Ngapa itu ditebang? Si Pepen bengek kalau anak kita. Lah biarin emang apa lagi jual belanda mulu sihnya. Cek, sama Bu Arsina mana ya? Sama Bu Arsina. Lewat sini gua kagak keder bener, kagak ada keder. Kalau gua kemari dah. Ke rumah Bu Arsina gua nyari daun saga ini mana ya? Pak Arsina. Ya, cepetnya. Pak, daun saga mana daun saga ini kita mencari daun saga si Pepen bengek Ini kalau. adanya pecah beling doang, ini pecah beling. Apa gua kasih dia selekatan lama kali ya? Mampus. Ya. Emang apa si Pepen itu dia apa? Kebanyakan makan duit ganda orang tua, jualin ganda orang tua ya begitu akhirnya. Biarin emang juga garisnya begitu. Matinya perutnya meledup. Ya. Kuburannya gede sebelah. Ntar di akhirat di sana dipadanin malaikat. Jangan disumpahinnya, doain aja. Dicekek sama malaikat. Makanya jangan suka kan jualan ganda orang tua tuh begitu tuh. Si Pepe no bengek. Gondokan. Perutnya buncit. Ya. Jadi lu kemana pen sama anak pen, gua kagak begituan pen. Lu mah sakitin gua beribu-ribu kali. Doain aja. Iya, gua doain. Gede banget badannya. Ampunin kitanya. Ya, iya lu ampunin toh. Gua doain aja jadi orang manusia udah kalau lu masih sadar mah untung lu belum mati udah sadar. Lu kalau udah mati kita kasar di sebelahnya sama malaikat. Lah iya, gua ukuran gua kagak bisa nolongin lu toh. Kalau dari kuburan gua hidup masing-masing. Ya, lagi kita bentak-bentaknya nya doainnya. Iya, namanya orang tua mah kita kagak pernah bagaimana sama anak. Anak juga makanya sama orang tua biar pada nurut. Orang tua mah kata-katanya bener mulu kagak ada goro-goronya. Iya, orang tua mah kadang-kadang lu pelangas-pelengos aja menyaluk sama bapak lu pelangas-pelengos aja. Biar makanya biar pada anu biar sadar lu makanya lu lagi diuji sama Allah ini. Iya, yang gua rindukan kan begini anak pada sungkem sama orang tua, pada datang lagi susahnya, lagi kayanya pada datang sama orang tua ini mah kadang-kadang lagi kayanya pada kagak inget sama orang tua. Bagi beras sekali seminggu sekali kagak. Lu juga kadang-kadang sama mertua lu pelit banget tuh. Ada pelit-pelit banget sama mertua lu, rumah mertua lu kalau beli apa lewat belakang. Mertua lu kagak tinggalin, kata-kata baru nasi basi baru dikasih nyanya. Punya mantu begitu gua bagus silam sama air kobokan. Orang sih pada begitu sama mertua pada pelit-pelit banget. Udah lu jem-jem sana. Ya Allah. Si oh mana ya ini Allah, abangnya sakit ini bagaimana ini bocah ya? Urusin kitanya. Oh, lu Ya, bilang apa? ya itu pucukan saga udah siap belum ya kita bertengkar aja nya. Assalamualaikum ya. Lah anak gue yang pada begini semua ngapain dia pada nangis semuanya? Lah nyanya mah lagi kering-keringan, anaknya pada melengos semua begininya. Apa lagi lu? Bang Liong tinggalin sayanya. Bang Liong apa lagi? Udah nggak pulang seminggu. Rasain sama lu kata Bang Liong laki. Gua bilangin gua juga bandel sama gua lu. Kagak pada dengerin gua anak. Nya. Apa? Kita mau dicerain sama Bang Liongnya. Syukur nyari laki baru. Si Liong mah jelek banget sama legemban hitam banget. Bocah main di sawah mulu. Nya, kita nggak mau jadi jandanya. Ya lagi lu kalau kagak mau jadi janda ngapa lu kagak ngurusin laki kaliannya. Laki lu lagi bener lu kagak kasih minum, lu kagak kasih makan, laki lu ngayap-ngayap mulu kerjaan lu ke salon. Benernya, omongannya benernya. Ya iya orang tua mah kagak ada goronya. Orang tua mah bener mulu kalau ngomong. Nya, bagaimana ininya kitanya? Oh, amat gua juga jadi janda sama. Udah amat lu pada masing-masing aja gua mah sama orang gua mah jadi anak orang tua begitu sih gua mah. Gua mah ngedoain aja tadi anak-anak gua biar kata anak gua sama gua bagaimana tahu juga pikirannya sama gua bodo amat. Nya, Gua Bang tetep Pepek apa ininya? bengek kak tuh kayak anak-anak ganda gua. Jadi sebutin mulunya kita mau. Lah emang iya kerjaan lu begitu jualin dada gua mulu? Kita udah minta ampunnya. Iya, gua udah ampun makanya nih kan gua bilangin sama lu pada biar pada akur. Ya kita masih berduanya emang udah pada nyeselnya. Iya. Apa yang gue kerjain juga mungkin Emang kali ini juga. ibaratnya. Iya. Ini namanya lu kecipratan dosa. Dosa lu masih di dunia coba di akhirat gua kagak bisa nolongin. Lah. Sama-sama Ya. punya malaikat kan itu laki no malaikat. Ya doain kita biar bisa kawin lagi nya. Nah, masih bodoh aja jangan begitu kalau bisa mantan anu si apa laki lu nama gue lupa lagi Liong, si Liong, Liong. Si Liong tuh keparanin, gua akurin lagi jangan sampai bercerai, malu. Malu sama bapak lu, sama nyalu tadiannya nyalu mah. Nggak begitu sama bapak lu. Ya, bini kita empat yang mana yang kita cerainnya? Yang nomor Lagi satu, lu bang, bini banyak banget. Lu sakit tuh yang bini nomor lu pernah satu mah lihat jangan belum? Tom. Yang nomor satu mah namanya penjuru elu. Mana yang di Yang rumah lu sakit? lu cerain, bini ke satu lu cerain, bini kedua lu cerain, bini ketiga nyusahin. Ribet. Kayak bisa ngurusin aja lu. Iya, nya, jadi atuh aja. Lu punya duit juga dari gua mulu kan, bukan dari lu sendiri. Lu makan males banget tutugan. Iya, nya. Ya udah, emang ini yang gua dambain, ini yang gua rinduin. Anak pada ngumpul sama orang tua. Iya. Lu namanya pada mikir begini, namanya lu dikasih penyakit, Iya. lu juga dikasih ujian, Iya. lu dicerain laki Iya lu. nya. Mm-mm. Nya doain kita nya. Lu masih mending lu penyakit begini, kalau mati lu kagak sadar. Sebelah kiri malaikat mampus. Udah, ada dia jadi bener pada ya. Ya Allah, gua diciumin nenek-nenek. Anu, lu ay lagi tar. Lu mah masih bisa gua kasih kesempatan tar laki lu gua cari sana si Anwan. Tapi kita udah nggak mau lagi bajiannya. Kerjaan yang Tadi begini, kata kagak mau jadi janda, Jakarta ya jangan aja keganjian jadi perempuan. Udah lu mau tenang aja. Laki rumah pulang aja ngeliat laki di rumah, ngeliat laki orang rumahnya cilam aja. Nyangkut ini lagi. Udah begitu aja. Terima kasih banyak yang udah pada hadir di sini ya. Maaf. Terus ini apa lagi nyangkut begini? Berat-berat begini. Apa sih nya? Ini anak gua udah pada sadar. Oh, alhamdulillah ya Allah. Iya, keberkahannya ada di belakang. Akhirnya Ada di dia pada belakang, nyadari, pada tobat semua pada ya. salah. Iya Jakarta gitu, Jakarta nyamaafin kitanya. Minta maaf udah pada bengek, pada minta maaf sama orang tua. Biasanya emang gitunya, penyesalan tuh pasti belakangan. Lagi seger mah Gitu. boro-boro inget abahnya, pada ngelawan mulu. Pada ngelawan mulanya ya. Tapi nggak ada rasa dendam atau apa kan ya sama Ya, orang tua? namanya orang tua mah ano tanya sama Cing Aji ini ah no. Cing Aji ini ah no udah jadi janda berapa tahun Cing Aji ini ah. Iya kenapa dia? Iya jadi janda aja mah anteng banget anaknya namanya ibarat kata anak Bandung banget gue aja tetap aja cuma aja diem aja sabar aja. Alhamdulillah lu jangan pergi haji. Oh iya nya, nya udah pergi haji? Ya boro-boro anak gua jualin belanja gua mulu pergi haji gua dari mana dari Hongkong. Udah nya jangan ke rumah sang mulu. Tadi kan anaknya pada tobat, udah pada saling udah cium-ciuman. Iya. Udah, Nya. Udah. Ini gua mau pulang rumahnya Po Hamidah mana ya? Po Hamidah, oke. Ini ayo unjukin ya. Mana? Ini Lurus. Nya lurus nih, nya lurus ke kere, lurus lagi ke depan naik ojek. Terus ada Nah yang dulu gua lagi nyuci di jerambah mana kalinya masih ada tuh. Udah kagak ada nya, udah dibangun Green Yang gua lagi main yodo dari Bun Moneng udah kagak ada. Udah kagak ada. Haji Ringo ditebang, gunan gua yang gua buatan yodo. Ya begitu adanya deh nya. Siapa dulu yang naik di jamban ya? Nyemplung. Si Ana lah, si Ana lagi pakai peci. Kok nggak si Ana nyemplung di anu jerambah. Heeh. Iya, udah pada jerabudan. Di pati lele juga ya nya ya. Terima kasih banyak udah pada hadir di sini. Insya Allah kita besok ada di Kabupaten Tangerang. Doain dari Bapak apa? Bapak Wali Kota, bukan Wali Kota, Gubernur Bapak Wadin Halim. Boleh tepuk tangan dong. Insya Allah kita Alhamdulillah rezeki. Dapat tawaran dari Bapak Wahidin Halim. Insya Allah kita mau Departemen Pendidikan dan Kebudayaan. Insya Allah doain aja biar pada sehat semuanya ya. Amin. Berkah semuanya seperti hari ini ya berkah. Ini juga acara berkah. sebenarnya buat keluarga. Mau kita, sila, kita udah lama nggak kemari ya. Ki? Silaturahmi. Iya, kebetulan ini ke rumah mau nyambungin silaturahmi. Datang kemari Bang Madun gitu. Oh iya udah. Iya. Kita ayo datang ke rumahnya sini makan. Akhirnya kita bikin Jangan lupa ya pada mampir ke rumah makan Madun Oseng ya. Heeh. Ada yang Di udah pada mana tuh? datang. Ada kan tahu kan disimpan kan. Jangan panik, saya tuh cinta banget sama apa tuh? Cumi saus padang. Bukan. Itu terlalu mewah, Apa terlalu itu? biasa. Aku paling suka sama oncom toge. Nah. Manja. Itu kayak nostalgia, kayak Pasti zaman ini kayak toge ya mukanya ya. Jangan dong bang, anyep kayak itu kayak oncom tapi gurih, gurih. Pokoknya para penggemar Nyai Kopsah di Instagram juga yang sering kita bacotan, kita minta maaf. Sebenarnya kita kan nguprak-nguprak lagi bulan puasa, inget nggak? Yang diuprak-uprak mulu, kagak boleh diem. Apa aja diketong-ketongin, apa naik ke atas punan, apa ke atas, tapi Ki, lemari ya. Lemari bukan Ya. lagi. Tujuannya apa? Buat supaya anak kecil pada mau puasa. Iya. Buru-buruin aja tahun besok mah. Lu nggak puasa disedak nyengkok lu. Ya. Insya Allah tahun besok kita masih dikasih umur panjang. Amin. Kita nguprak-nguprak lagi. Orang pada puasa. Amin. Ya, lebih heboh lagi. Amin. Biar anak kecil pada takut sama kita. Amin. Bukan takut sama, takutnya sama Allah maksudnya. Sama Allah dong, Kalau ya. kita, Iya. kalau kita biar pada takut, pada mau puasa ya. Doain aja kita biar Betul. sehat. Nanti acara di mana, Ki? Di mana? Di Kantor mana? Gubernur, insya Allah kita sedikit lagi bulan Agustus. Iya. Insya Allah. Nah, aku mau ingetin nih, tadi kan siapa di sini yang pengen denger Bang Madun Osing nyanyi? Lagi dong, siapa yang mau denger? Teriakannya lagi. Allahu Akbar Bang, ini pada makan cabai rawit kali Jia. Ya dulu Ki, dulu Ki. Dulu apa? Cabut dulu. Nah, iya, jadi aku mau bilang terima kasih untuk semuanya yang sudah hadir pada hari ini. Cangcingnya Babe ada sekalian, Boto Inten, Masya Allah. Jadikanlah judul hari ini berkah yang dirindukan. Segala pesannya, segala nasihatnya dijalani di kehidupan sehari-hari, dan juga jangan sampai lupa nih penerus-penerus yang cangcingnya, bapak emaknya, jangan sampai kematian obor, ya, ya, Nak, ya, Tong, ya, jangan sampai kematian obor. Curang. Heeh, Lagu lagunya curang. apa? Curang. Curang. Oh, curang. Oke.